Halo semuanya, kembali lagi bersama saya Wati Bahtiar. Kali ini saya akan masak ikan pindang. Masak pindang ikan mujair. Nah, lah belepotan suak bahaso ni. Ni ikan mujairnyo tadi kiro-kiro 7 on, 7,5 lah ya, dak tau lah ini. Masalahnyo anak aku yang belinyo, bukan aku yang beli. Nitip ngan anak aku tadi. Ini ado bumbu lah sudah ku geprek. Nah, dak tau ku kinak ke nian, ado sere, ado kunyit, ado cabe sedikit, kareno kami dak tahan pedes. Kalau kami tahan pedes, kalau yang tahan pedes, silakan ditambah cabe banyak-banyak. Ada bawang merah sekitar lima siung bawang merah. Ini ada sere, ada laos atau lengkuas. Nah, ini laos ataupun lengkuas. Ini ada tomat dikit. Nah, ini sere, bawang merah, laos atau lengkuas. Ini ada cabe, ada kunyit. Dak pulo ku ukur nian ya, seberapo-seberaponyo tu, pokoknyo kalau kunyit tu tadi tu sekitar sebesak ibu, apa namanya, ibu jari lah, bukan jempol, sebesak ibu jari kalau kunyitnyo. Ni, inilah bahannyo nah. Ini dak make bawang putih, pindangan wong Pegagan, wong Ogan Ilir. Kalau yang wong Sri Dalam Tanjung Raje dak makai bawang putih kalau mindang ikan. Cukup bawang merah. Ini asam jawo, asam Jawa ataupun terasi. Nah, sengajo aku masuk ke sini biar idak banyak piring kotor. Woi, malas nian nyuci piring ya. Dan ini aku kasih air dikit biar kito remes terasi ataupun caluknyo. Nah, kito remes-remes. Nah, jadi ini dak perlu nak makai ke banyak wadah. Nah. Tu ado ku siap ke garam samo gulo dikit, ini gulo. Oke, kito kasih garam samo gulo. Nah, biarlah dulu ini, kak, basemnyo ni tadi, empai diambek bijinyo ni. Nah. Woi, asamnyo ni banyak nian biji. Ini asam di dusun Lahat ni. Nah, aku siap ke kecap dikit. Ini pakai kecap dikit biar dio idak pucet nian warnonyo. Nih, kito masuk ke bumbu tadi. Nah, yo. Ado tomat, ado sere, ado kunyit, ado cabe dikit. Yang tahan pedes, silakan ditambah cabenyo sebanyak-banyaknyo. Setahan perut kamu nak makan sambel. Nah, kareno pindangan kami dak pedes. Ini garam. Lebih baik kekurangan masin, jadi tambah lagi daripada kemasinan. Ini gulo. Nah. Ini sedikit kecap. Sikit bae kecap ni untuk ngabang kenyo bae. Biar idak pucet. Masuk ke ikannyo. Nah, inilah caronyo kalau wong dusun Seri Dalam, Tanjung Temiang, Tanjung Raje, Seri Jabo. Nah, inilah caronyo mindang. Kalau pindang cemplung-cemplung itu tu, pindang Pegagan katonyo tu, dak samo dengan pindang kami. Kareno selera masing-masing, pindangan tu lain, walaupun namonyo pindang, caronyo beda-beda. Ni yo, kito remek-remek ke bumbunyo nah, biar dio meresep. Meresep, dio kagek meresep. Nah. Nah, macam inilah ya. Ini namanya nah, pindangan wong Pegagan nah, pindangan wong Tanjung Raje. Nah, pindangan wong Seri Jabo, Talang Balai, Sungai Pinang, Seri Dalam. Nah, apolagi Tanjung Temiang. Cak inilah. Nah, berhubung aku ni diam di lahat, jadi bahaso ni biso campur-campur. Jadi kito make bahaso Palembang bae, bahaso pemersatu wong Sumatera Selatan. Apo iyo? Nah. Nah, ini bae, nah. Gampang kan masak pindang? Nah. Ni ku siapke air sekitar seliter, tapi dak mungkin kalau kekurangan lagi tambah, kalau kelebihan bisa dikurangi ni. Jangan terlalu banyak. Nah, siap dimasak. Ini caknyo kurang dikit ini. Keno laki aku ni nak makan nak bekuah. Ya dah, kita tambah lagi bae. Nah, ini ye. Kiro-kiro airnyo segini lah. Kalau memang gak nak bekuah, kalau ngirup kuah. Tapi ado jugo namonyo pindang keset. Kalau pindang keset jinyo tu, pindang kasat jinyo tu dikit kuahnyo. Dikit bae kuahnyo. Ini boleh dibanyakke kuah kalau nak ngirup kuah pindang. Nah, kito masak. Nah, kito nyalake kompor ye nah. Tunggu sampai dio masak, kagek kito amburi daun bawang samo apo namonyo, kemangi yang galak besambal pecahke cabe, cabe rawit, boleh diamburke ke sini kagek. Nah, kalau nak ngangkatnyo. Kalau kami ni dak begitu doyan pedas, jadi cukuplah ini bae cabenyo tadi. Cuman tigo batang, tigo biji cabenyo tadi, cabe panjang pulo. Nah. Nah, sudah mulai mendidih pindangnya. Nah, ini ya, warnanya kan nggak pucet kan. Aromanya. Aroma pindangan Cik Wati. Pindang Cik Wati, nah. Cik Wati, Mama Farhan. Masya Allah. Baunyo lah ke mano-mano, ya, aroma pindang ini. Nah, ini lah masak pindangan kito, nah. Sebenarnyo nak lemak lagi campur nanas, berhubung di sini nanas agak mahal dan aku pun dak rajin beli nanas, ya. Jadi pindang aku dak pakai nanas. Kalau nak ditambah nanas, boleh. Tambah lemak, tambah nanas, tambah wangi, tambah sedap. Nah, abaikelah bae yo, bahaso aku ni bahaso cak ini, nada ngomong aku ni cak itulah. Dak biso nak merubahnyo, memanglah aslinyo. Jadi kayak wong nak marah terus. Tapi aslinyo hatinyo baik ya, teman-teman. Nah, ini kita masukke bawang samo kemangi. Kemangi jugo tadi dikit, keno aku metik dewek di belakang dapur. Oh ya, alangkah ngiritnyo makan-makan ni masak. Hai. Kemangi lagi dak tebeli. Nah. Nah, baru-baru nak beli nanas, nanas mahal. Idak samo dengan wong dusun Tanjung Rajo, nanas murah. Nah, sudah masak nah pindangan kito nah. Nah. Nah, kito angkat pindangnyo nah. Cukupnyo be lah masuk ke mangkok ya. Oi, nak pecah pulo ini ni, dak lemak jadinyo nah. Mano kepalaknyo tadi? Kepalaknyo. Nah. Uish, lemaknyo. Nah, kalau yang doyan pedas, bolehlah mecahke cabe dalam kuah pindang ini kagek. Nah. Nah. Nih, inilah masaknyo pindang ikan mujair ala Wati Bahtiar, ala Mama Farhan. Jangan lupa teman-teman semuanya untuk melihat video-video saya yang lainnya, silakan ditonton, di-like, share, comment, and subscribe. Terima kasih, semoga bisa bermanfaat untuk teman-teman semuanya. Adapun ingin bertanya yang lainnya, silakan bertanya di kolom komentar. Terima kasih semuanya. Bye-bye.